Oras madita salutna. Nau hawalongi jalahu persangapi amanami pedita natumua nok pasiun jala dison uluan di HKBP Kepala Departemen Marturia dohot Eporus HKBP 2020 Padita Dr. Darwin Lubatowing nunga perjolo mulak Eporus Dr. Jarhu Tauruk dongaku seniorhu dosen di STT HKBP Padita ni HKBP nuaing gumurang ma nang mamulus persiajaran persekolahan sian STT HKBP adorak so pasaha pikirakku perjolo pangido aku ma upabotohon tuluan nami pimpinan HKBP hari 10 bulan pitu tahun 2024 130 tahun ma tohonan Padita Batak pasahat tamu ulauni tu nani haposamuna papunguhon sude Padita Batak laho makalasson naung 130 tahun tohonan Padita di halak Batak dang Padita ni HKBP ikon madok mulyate dohita sude Padita ni halak Batak namangi hutton bogas nasida marhaladoi di tongani huria nakpe nani hobasanna meragam guarni huriai melubui dak polai keseringanan alani teknologi boy dohi tarak mertangiang di inganan nabi Padita na marhobas di GKPI di HKI di HKIP GKPPD GKPA GKPS do akana asing rade mahami parsidohot laho paradehon 130 tahun tohonan di tahun ni halak Batak tahun naro ima perjolo pangiduan nami paduahon ala marningot tohonan Padita ni halak Batak dohita sadarion dak tohona Padita ni HKBP Omma ni narohaku pertikian nama sayarga laho mangalapati bahasa tadok Padita Batak dak tadok Padita HKBP sadarion hurazumi dak salah panatapaku molo hurok na adong dodu hita sada panatapan Padita Batakon di loas majalo tohonan nauzui 130 tahun nasalpu di Piaraja asa adong di halak Batak pakobasion natakas tubang so Batak asa adong sada panulik kition songodiado Padita ni halak Batak para dehon halak Batak gabe Kristen nasitong di tonga-tonga ni bangsa Batak alani Padita Batak perjolo marharuan siya tonga-tonga ni bangsa Batak marhobas di tonga-tonga ni bangsa Batak lahu pahisaton pertodion dohot haprosyaon ni halak Batak sani majoran narohaku taida ala molo tabereng holat tohonan Padita di HKBP gabe lupa donon dongata Padita naso di HKBP nasian HKBP nasian Piaraza tahun 1885 do tai huton tohonan nang di huriana asing hobartusi upangido tua manami KRP turgasok kamu tu hami di STT mabain sada kajian historis meloboi 20 halak 15 halak mahasiswa sada manangis 2 manurat sada skripsi manang tesis taringot tutohonan hapat di tahunon nunga olat ni dia parsorion ni Padita Batak sian 130 tahun nasalpu sahat tunuai
tikos do pernguluonna manang adong do sitihaan dia do sitiruon ni akka sudut no poso unang gamang padita na posoon marhaporsiaut to debata marhobas tikos di huriana unang mangusade paditaon tuhagogon na sorikot di ngoluna si Ganupari mulahubereng peparan ni padita na tulu parjolo majalo tohonani amang na tuatuay padita Johannes Regar padita Markus Regar do padita Petrus Regar riko marihami manakasi bohado parsorion ni peparan ni padita di ngolu si Ganupari asa unang lomas padita no poso makaporsiai makaposi hagogon ni debata ima secara historis dungi kajian secara liturgis di sodo emeritus Eporus 2010-2020 suku-suku dorohaku opung ditiki majalot hona padita Johannes padita Petrus do padita Markus nga adong di hati-hai poda tohona padita na di sahahon na pitui adorang so dilihat tohonani molodang adong dope buharu na sida mangalapati hapat di tahun satu na marujung ngolu jala songo dia do hatadion na sida songo padita maribako kami na marsumpa tupitu poda tohonani adong do manang idang rikok do dihamil kajian secara ilmiah akademis dan bertanggung jawab molotung boy ngonon hula hami di seteha KBP ditiki na soliling asarong sada referensi taringot tu liturgi penahbisan padita ni HKBP na parpudi si dohonokku kami mewakili selembaga dung 130 tahun halak Batak dihaposi majalo tohonan hapat di tahun songo dia do hinauli ni halak Batak na marhuria di Portibion dung halak Batak gabe na poso ni debata di huria Batak molo tapatudos adorang solak Batak pedita di tonga-tonga ni bangsa Batak rikok do kajianot dihami asa adong sada prinsip kemandirian teologi dang holan sian luar ni Indonesia na dengan pemikirion teologi padimudimun dohot pahebakon habalagaon ni huriata di ari nanengro hobartusima hulapati ari parningotan sadarion mas sayarga dang mengenang anggode rohaku ibadah syukuron alai mengarukai rohata kapadita nunga olat ni dia naung takas taulahon tohonani di perngulota si Ganupari maragam do ingana pakobasiota adong na di huria adong na di lembaga do di akka inganan na asing alai sada do poda tohonat di hita nape di ulaun na maragami sada do pajowota sada do pakobasiota di pasu-pasu ma peparan ni senior nami padita Batak di Portibion keluarga padita Johannes Regar padita Markus Regar do padita Petrus Nasution de batama mamasu-masu hita salukna mau lihat